Ya, kasih tepuk tangan, beri semangat. Gebyar Jawara Bekasi juga disiarkan langsung secara live streaming di YouTube Al Mubarak TV. Nanti bisa lihat di YouTube Al Mubarak TV. Like, comment, and subscribe. Jangan lupa itu. Ya. Iya. Kasih tepuk tangan, beri semangat. Baik, selanjutnya Pencuk di Samsu. Ya. Pencuk ya, Pencuk ya. Acara ini Inilah penampilan terakhir dari Padepokan Indik-Indik, yakni Pencuk. Orang mau ini katanya.